See on ilmajaam ja see on lehter, mis kogub sademeid. Ilmajaam saadab iga 10 minuti tagant sademete kohta värskendusi otse teie FieldSense rakendusse, mis tagab, et teate alati, millal ja kui palju sademeid on sadanud. Need näidud võimaldavad teil alati hinnata, kui niiske on teie muld. Teile saadetakse mõõtmisi, mis näitavad teile, kuidas tingimused praegu on, ja ajaloolised andmed võimaldavad teil näha kogu ajalugu, et saaks otsustada, kas teie põllukultuurid on kogu kasvuperioodi jooksul piisavalt vett saanud. Paljudel meie klientidel olid varem farmides paigutatud lihtsad vihmamõõturid, kuid nad olid väsinud vajadusest neid käsitsi tühjendada ja seejärel oma raamatutesse märkmeid teha. Mõnikord ei olnud neid võimalik isegi tühjendada, sest neid ei olnud talus ise kohal. FieldSense ilmajaamaga on kõik see minevikus. Nüüd vaatame oma ilmajaamade nimekirja. Siin näeme, et sademete logo on sinine, mis näitab, et viimase tunni jooksul on sadanud vihma. Selle kõrval näeme, kui palju vihma on viimase 24 tunni jooksul sadanud. Ja kui klõpsame ilmajaamale, näeme sademete ajaloolisi andmeid. Isegi andmed ilmajaama esmakordsest aktiveerimisest.